Sala 2005 Netewên Yekgirtî roja çarî meha Nîsana hemû salekê kiriye roja cîhanî ya hişyariyê ji mîn û paşmayên şeran. Vê helkeftê jî ev rû li Dihokê rêûresmek bi rê ve çû. Lîf amarên Rêveberiya Giştî ya Karûbarên Mîna li Dihokê, nêzîkî 774 zeviyên mînrêjkirî li sinorê parêzgeha Dihokê hene û ji wana jî 350 zevî hatine paqijkirin. Lê ji egerê wê çendê ku stafê karî yê Rêveberiya Navbiriyê kêm e, niha de rêja paqijkirinê li Dihokê bi tenê 38 sedê ye. Nêzîkî 774 zevî tomarkirî me sinorê parêzgeha Dihokê hene. Ta nûke nêzîkî pitirî 350 zevî heta nûke hatine paqijkirin. Hatine radestkirin bo xwedanê di wan e. Nêzîkî 420 zevî heta nûke mane nehatine paqijkirin. Taban kar ser berdewam e, ekîd metirsî jî ya heye û qurbanî jî yê heyên vê barê hene de. Eger behsê amaret qurbaniyan bikim ku sala 2017 pênc halet me hebîne, li 2018 sê halet me hebîne, 2019 ta nûke jî berdewam e ku di van sê hevê di borî de du halet me hebîne. Ji egerê destkariya xelkekî di mîno teqemeya du halet me hebîne du kesa giyanê xwe ji dest daye. Pitiriya deverên mînrêjkirî bû serdemê rejêma Iraqê ya berê dizivirît ku ji egerê aloziyên navxwe û şerê Iraqê û Kuwêtê bi hezaran mîn û teqemenî li Duhokê hatine çandin û beşeka dî jî bo şerê dijî DAIŞ'ê dizivirît. Her di ev rû de du zeviyên ku hatine paqijkirin hatine radestkirin bo xwedanan û êdî ew diçin bo meremên çandinê yan her meremeka dî bi kar bînin. Bi minasebeta paqijkirina mîna li zeviya min ya Etrîş. Evro du zeviyên me hatine paqijkirin. Navê yekê Girdahol ye û yekê jî Mila Bedra ye û ev zeviye zivrîne ve paqij emîn her şûrekî heskên dê tê de keyn. Ev ev erxame hatine çandin wextê Saddam, wextê hikûmeta Iraqê minteqa wan minteqeyeke eskerî bû, serê wan çiya hemî erxan bûn û hemî Rebîe bûn û û Minteqeyeke eskerî bû ev erxamê danin vê gavê jî hindekê mayîn. Salane bi egerê mîna paşmayên şeran çendîn kes bine qurbanî. Di her sê mehên borî yên ev sale jî de du kes bûyne qurbanî. Nînerê Komala Îslamî yê Beşdad Roja Cîhanî ya Hişyariyê ji mînan de pêşinyar diket ku rêveberiya karûbarên mînan pitir karî li ser hişyarkirina hevwelatiyan ji mîn û teqemeniyan biket, taybet jî li ber zêbihar û seyranan. Ev rû kem wek nînerê Malbendê Dihokê Komela Îslamê Kurdistan em beşdar bûn roja hişyarkirina teqemeniya li cîhanê çarî çar. Pê xweşhal bûn bo kar û çalakiyet wan a yê 2018 û salê berî hingî kirîn. Pitir hişyariya xelkî yanî di vî warî de pitir şolken taybet demê biharê derketina xelkî ser vî warî de şolken vêca çi nav seyrançiya çi dam û dezgehê hizbî û rêkxerawêt medenî. 12 mîn laber jî ku karmendên Rêveberiya Karûbarên Mîna û Rêkxirawa MAG bûn û di mawê 20 salên borî de bûyne qurbanî û şehîd bûyne, ev rû malbatên wan hatine xelatkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.